Tanja Bangili Samika Cherong Harpi, Aprangsi Berta Thepi Arjuitha. Karbi Anglong lapen Nagaland aduya hoy alam ki sarkar tumpa jujje pilute economic roads block asai tengponji pusi KSA ukawa ke AWJF asong tumpen ke hang Karbi langpi aroy lang ke thepena jog inuda pran kedam Indeng ingkoy runner cap ZKYF japra langsu jutang akla malong tata London Umla Peralong National People Party meeting pedopon. Langketepen edon hemi piahem langkang lumajok Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang apan kerap kecuhang. KSC asongatum pini methang sai hemalong perangki amai kang niponahut patumi malom sitami naga atum Karbi Anglong along lenang kaceraisi hem nang chikim bor ibomlo Sita Karbi Anglong Autonomous Council kacariatum lapen Assam Sarkar atum kelang dunding ke ning duklo puta KSC maipu simyon nong parpen ning Jepon Jongsi state government lapen ke council atum lapen the competent authority atum jongsi lapang so adu yo hoyalam ki long pini Nagaland pen Assam Karbi Anglong border busit kali lapu panisi tapat khat khasla lapula Jaintia Hills pen kecho lo hala bangso ni khala pen Karbi Anglong border jumlo kan do ko vela bangso border pu thadong se prapjin pen solution ki dengde bodam ten tu mangke lanon kaje songa sa temi dum teng ponang ko la pen non Nagaland pen apong na sulong le itu pan Karbi Anglong le ngi chira gara patha bangke itu chamone asu tu mangke prapjin pen jongs na chingwai pi bodam de tu mangke road blockage tame Nagaland hatu pina Lasti kedam tang Karbi Anglong Autonomous Council along hampang asong kedoan lapen political party kedoan border putak maikang niahut standing committee sitami singpon sitami non anta border salam ki judun e pleng une langpusi ning Jepon lapu KSC inglong pho hin pentami Karbi Anglong lapen Nagaland aduya hoyalam ki sarkar tum pajutpon pe pulute economic roads block asai dengponji Lasi lasolong Karbi Anglong hampang asong kedoan atum anta nang cerap nang citudu nang jipusi KSC kongchun bang thang sing timung perangke amai along ning Jepon sai jokti itum jong economic blockage binang ko la border alam ki ben blongte hala bangso a border alam ki along economic blockage hut hala so hampang song an ben nang cerap nang citudu nang itum la bangso press meet on News Text Report Newsfast Karbi Anglong Nihang Don Suri Hawaramai Pen Cepatir Piponsi Aning Kanwang Ason Thak Thak Jonel Karbi Youth Festival Arni Sivet Apharmanta Jutang Jubat Ceraikom Aphan Talon Ponsi Jai Mega Tengpen Adabo Porpen KCS Alama Pangjar Pon Nihang Don Suri Hawaramai Amaipu Romea Singnar Ahin Pen Alang Lilong Kacerap Kacetodun Kangbura Inti Lapen Mohiswar Tokbi Alang Litum Lamain Turpon Bang Somai Along ZKYF Katalon Pon Along Aluhi Aman Pen, MLA, Dr. Numal Mumin, Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Singh Inti, KCS TDP Klembang, Joy Singh Tokbi, Sarat Bay Pen Chenglok. Penangan ke thegi dingatum Chetong Dunsi, Mayalong RDP Dun. Dr. Numal Mumin, MLA, Rada Thenglu, Lam Theke Jaike, Lake, Lak Thong Kep Atangka, Panong Pon Pen, Karbi Hemtun, Ahem, Jutang Aklam, Japralang Soalong, Prabjin Pen, Kimrang Pon Popusi, Lam Theche Paklang Pon. Pini KCS Unit Crazy ang bongsi Cepate Ponpo Laso Along Cepate Ponji Asonamung Abangke Lun Sampung Bong Oyalun Poromalun Lapen Keng Dongdang Pen Kikat Kacebay Cepate Ponpo Lapu Hawaramaya Tumpen Pining Bangso Corona Abur Pen Ajok Koanma Aliralon Kipi Ponji Bonta Pipon Pedalo Setame Jutangke Kipareng Pon Berji Aphan Arni Sivet Setame Jonel Karbi Youth Festival Talon Pon Pusi Nihang Don Suri Hawaramai Amaipu Rome Singnar Lapen Chunbang Kangbura Intia Tumpen Birta Pachini Pon News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Non malom arwe kejang cimit mipina joini ke ong dung adim keruni ahawaralong langkang lumpena jok kiduk ketak kisungpen cingtang nang dulu Lapu Durga Puja Lapen Jonel Karbi Youth Festival Kelanggungji Aphan Anta Sungnang Lu Jesimet Apor Inghan Lapen Kedam Kewang Kisungnang Dulu Lapuson Arwe Jang Bom Lang Pulute Hemrit Kangnum Chot Kalisi Tuar Anta Langbung Lang Klepsi Pleng Kitpu
labangso arwe ke janga joini kheroni ani bang ahi khelong anta langkang lum lapu akaprek adem cengbong helangki tilok kheroni matik kila along langkang lum lap ajok sungpit khanjang lu kheroni pen rang sengkerong Newsfast Karbi Anglong Karbita isi khai kang thim lapen Karbi jutang jubat kapang ring berjia phan pupen rongkhang Karbi jutang jubat asonga hinpen ingkoi raner kep angding havar Karbi risonim so rong aji langching bar patua klamalong preini phai ingkoi rakethom lapen ingkoi rapli ani antalon pon bangso katalon pon ke chingsia jaimik KCS asong alama rongkhang Karbi jutang jubat asong amaiku member terang arideng pen lama ingthur pon bangso pi lam lun temo akuru aphan tirim ingdukpon bangso pi jutang jubat apharman karlitang atumaphan kachikimo pedopon bangso pi ingkoira nerkep angding havar Karbi risoning so rong ajia mai pedopon bangso mai long rongkhang Karbi jutang jubat asong amai pu member terang pen mai chari ponsi rongkhang Karbi jutang jubat asong kongchun bang lang tuk terang pen mai alam pi jai po bangso mai long man pen kedo rongkhang BDC chairman Minan Bordoloi Ali Sir ko man pen chitongdu lapen bai thalang su municipal board vice chairman Harsing rongkhar pen kedang lo rongkhang constituency alo ke ongdu ke theki ding atung chitongdu CRD pothat lang su pen rajen ronghang mohon nebang kotap katha Newsfast Karbi Anglong Ijoarni CRB ke jang kachimit medera jok Karbi lang piaroi lang ke thipen ajong ahemadit langkang luma porohut hormu hortar kachirim dun tong penajong tutugo goi lapen lina teron pio supo artaning concrete rock apran dam juilo alang lia pran ke dam nang kokke Ijoarni CRB ke jang kachimit medera jok men Karbi lang piaroi lang ke thehut alangni methanga hem along hormu kachirima hut inverter ke plok penajok apran dam nang juilo baithalang so penrajen ronghang Newsfast Karbi Anglong Pining aning kanta hamran habedeng japat thuaklam adimalong ingdeng ingkoira nerkep kepleng Jonel Karbi Youth Festival talon ponlo por phaitroxi apor pen songalama ingthur ponlo pining aning kan corona ke sobordo boyphit sitami imithang Karbi khai ansusi pating thurnang lapen lamlun temu pindeng sumpot ansusi paklarnang mate pachathang nangku hamran cultural society pen matha ponsi pining sitami Jonel Karbi Youth Festival Biponlu Hamran Pen Lipson Teron Newsfast Karbi Anglong MLA kilik nang tebok bom political party atum campaign asai pado bomlo sonsi niphai ingkoi arni umlapher khasi club along NPP atum mai padopon NPP baithalang so LAC kongchun bangpen mai chepahem phwa mai along aluhiaman pen baithalang so LAC mai phusukur singnar clean free hanse lapen so cheng along party chari bom convener Paul Stan organizing secretary Clinton Puma Phantom Kathar Johnson Ingti Christina Sadap Queen Lee Hansepi lapen prek jamatum chetong dunlo amri chingthong rat kadukawe bang pharohini rabang phokep so se aradatum chingrum ponlo mai long BJP pen lapen akaprek a party atum pen kewang atuma phanta deng ponlo lapen archu ponlo akimi kaching bidun atuma phan pusi Newsfast apherang ke phan birtanang pale non malom so phan birtang ton sina Come one come on Langni TVS Motors opposite of Tarlangso main gate Difu Manja Road Karbi Anglong Assam for the first time in Difu a new showroom of TVS Motors all type of scooty and bike will be available here including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Kuluni constituency antang hape kuarong amikar Karlitang sarthi rongkhar asoko Karlitang longki rongkhar artat hongke bratrok alang litang ka kadure det ajok saijok je kedamtang February atek lopen Kerala an sai kajongda dapan donle alang li haladak lerok pen det pikangker polok ajok sai keken long lerek lo kisungta konang lo Tikoi jonaki alang li lens glass and
Hotel Industrial Longsi Saikin Longu Amatsi Hembang Bereklu Bonta Atuwe Meke Jangpen Kurke Dat Pusi Birtanang Pali Lasonsi Artiku Alang Liatike Avedat Pusi Chinisi Alang Lipan Little Flower Hospital and Research Center Angamali Kerala Longsi Postmortem Apan Ponel Lasodok Alang Liator Kachi Romhanti Lapen Asupi Alisha Rongkarpi Sergio Rongkarpi Atumapan Cepamute Kanglo Lasi Ahemaso Lapen Apoti Atunpen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rongham Lapen Kuluni Local MEC Dorsing Rongham Apan Dead Budi Kivan Japhan Mate Kisung Pen Kira Kilong Japhan Tuning Ripon Chor ka chong dadu na la nang li wala ki oji ko skula sab na nang li tamane ko som tuning ni ji pini han tan da camera to le thanu ni Kuluni Penarun Crew Newsfast Karbi Anglong Pinya Berta Lansi Pajullo Dumithak me Kardom